รอันใด อันว่าประเสริฐแล้ว อันว่าดีแล้ว ขอจงได้มาเกิดแก่ท่านทั้งหลาย Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. Makumaṃ kupatayamaṃ kupasakapatiyanti, nārāya makusamahaṃ kayante, ipo kaparayan amaṃ kupasakapatiya makusamakanti, iro samaṃ kutarayan amaṃ kupara asiki parakanti. Sādhu. Makuparaya amaṃ kumaṃ kupatiya makukusakapatiyanti. ให้ความสุขความเจริญทั้งหลายจงมาบังเกิด เป็นดังน้ำมนต์ เป็นดังน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ แก่มวลมนุษย์ ด้วยศีล ด้วยธรรม และด้วยคุณธรรมความดีทั้งปวง สาธุ